Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des radios. Ia ora na e maeva sur Hiti FM, chers auditeurs, chers internautes, en cette matinée du jeudi 4 avril 2019. Que vous soyez en voiture, au travail ou à la maison, merci d'écouter Hiti FM, votre radio. Alors, aujourd'hui, c'est un peu particulier parce qu'on est à l'extérieur. D'habitude, on est dans le studio. Pour votre Hiti Manihini, nous allons parler musique et chant, comme vous avez pu constater. Pour cela, nous recevons parmi nous Paco et son groupe le Marure'i Ukulele. Bonjour à vous. Bonjour. Comment ça va ce matin ? Super. Ouais, oui. C'est beau. Alors, ben, on va commencer par les présentations d'usage. Paco, est-ce que tu peux présenter ton groupe, s'il te plaît ? D'accord. Alors, ici, c'est une partie de l'école, hein. On peut pas amener tout le monde. Donc, complètement à ma droite, là-bas, à la basse, Karine, Karine Vi'i, bassiste de l'école, qui joue aussi du ukulélé. À côté, Rodi, il fait la batterie, aujourd'hui, il fait le pahu. Voilà. Rodi Tumahai. À côté, Alain Johnston, ukulélé. À ma gauche, Tevahine Marie Terangi. Ia ora na. Grande famille avec Emma Terangi, voilà. Et tout à fait à gauche là-bas, Ricky Pellissier. Ricky Pellissier. Pellissier qui joue ukulélé, guitare. Voilà. Terā, hoa here mā, māuruuru maitaʻi i te fārereiraʻa nō tātou i teie poʻipoʻi. Teie mahana nei, e tātou i niʻa i te tahua nō ʻOrohiti nei, te tahi vāhi nehenehe maitaʻi ʻia hiʻohia, tē ʻite nei tātou i te roto nō Punaʻauia nei, tae noa atu tō tātou fenua nō Moʻorea. E, tē fāriʻi nei tātou i te tahi pupu hīmene, mātauhia i roto i te ʻoire nō Punaʻauia nei, Marure'i Ukulele School. Ia ora na ʻoutou, e aha tō tātou huru teie poʻipoʻi? Ia ora na, maitaʻi roa. ʻAe. Māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa, ʻae. Nehenehe ānei tātou e harahau i te piti o te hīmene? E, nehenehe. Tiʻa ʻoutou ra. te tiare, nā tō mata purotu ē, nā te reira e haʻareka mai. I te hiti o te pape, te vāhi herehere ai tāua. E tāʻu hoa, ʻa hoʻi mai ē, ʻo te herehere nei tāua ē. E haere ana vau ē, i te pae tātahi ē, pohiha mai ra te mataʻi. ʻEiaha ʻia moʻe tō tāua here iti ē, tō hinaʻaro iti, pūai tiapi. I te hiti o te pape, te vāhi herehere ai tāua. E tāʻu hoa, hoʻi mai ē, ʻo te herehere nei tāua ē. E haere ana vau ē, i te pae tātahi ē, pohiha mai ra te mataʻi. ʻEiaha ʻia moʻe tō tāua here iti ē, tō hinaʻaro iti, pūai tiapi. Tō hinaʻaro iti, pūai tiapi. Māuruuru maitaʻi, māuruuru. Alors, Paco, est-ce que tu peux nous parler un peu de ton groupe, le Marurai Ukulélé ? Quand est-ce que tu as fondé cette école et les membres qui sont... Oui. Alors, Marurai Ukulélé, en 2014, je cherchais un endroit pour donner des cours de ukulélé. Et j'ai trouvé un coin sur Punaauia, ça tombait bien, c'est à Punaauia que je voulais faire. Et donc, en août 2014, j'ai trouvé la salle et c'est comme ça que j'ai ouvert l'école de ukulélé. Et depuis, jusqu'à maintenant, ben, l'école s'est agrandie. Voilà, maintenant, on se retrouve à peu près avec une cinquantaine d'élèves, voire un peu plus, quoi. Bon, voilà. Ok, est-ce que c'est majoritairement des jeunes ou c'est mélangé ? Il y a des adultes, il y a des matahiapo ? Oui. Alors, il y a plus de retraités. Pourquoi ? Parce que les retraités ont plus de temps pour jouer, quoi, pour venir jouer. Et puis sinon, il y a des jeunes qui viennent le mercredi pour apprendre à jouer au ukulélé. Après, il y a aussi des, je dis, des ados, on va pas dire des personnes âgées tout à fait, entre la trentaine, la quarantaine, voilà. Donc, on a des matahiapo, on a des moins matahiapo, on a des personnes âgées, hein, et puis les plus jeunes. Voilà, il y a de toutes catégories. Sans oublier aussi, il y a des popaʻa, hein, des popaʻa, des Chinois, et tata Tahiti, et des fois, on a même des Marités de passage, comme ça, Espagnols, ils viennent faire deux cours. Voilà, on a aussi des étrangers, quoi, ils viennent de passage comme ça, et puis ils repartent. Voilà. Māuruuru Paco, mai tā ʻoe e parau ra, matahiti 2014, tō haʻamauraʻa mai te fare haʻapiʻiraʻa tā ʻoe? ʻOia mau, ʻātete, 2014, tō mātou haʻamauraʻa mai te fare haʻapiʻiraʻa. Mai nā reira, te mahana, ʻaita e nehenehe parau e ʻua ʻūʻana, Hein, e nehenehe tātou parau e pauroa taʻata hinaʻaro hau atu i tā tātou ʻukulele. E nehenehe rātou haere mai i te fare haʻapiʻiraʻa ʻū nei i Punaʻauia nei. Te tahi atoʻa parau e tano e haʻapāpūhia, tē ʻite atoʻahia nei ʻoe i roto i te mau taʻurua atoʻa, i roto i tō tātou ʻoire nei, Punaʻauia. ʻOia mau. Teie tō tātou ʻoire ʻua fānauhia ʻū nei Punaʻauia, ʻaita ʻua fānauhia Papeʻete nei. Fānauhia i roto i te mea fare a Papa Rūʻau. Teie nei ʻua parau e tō ʻoire hinaʻaro e ruperupe mai te ʻōna mā te, nā hea parau mai, rimaʻī, ʻupaʻupa, mohuru, hein? E voilà. E tae mai teie mahana, mai te mea roroʻahia ʻoe 50 tiʻahapa, mau piahi. ʻOia. Haere mai nei tō taʻata haʻapiʻiraʻa. ʻOia mau, tē vai ra mau, ʻua rau te uru, te taʻata e nehenehe haere mai. Tē vai ra mau, nehenehe parau e raro aʻe noa e matahiapo, e mau feiā ʻāpī, e mau feiā e rōpū noa, e nehenehe parau nei. Tamariʻi. Tamariʻi, voilà. Ok. Alors, Paco, avec ton groupe, tu viens justement parler d'un événement festif qui arrive bientôt, mais alors qui est à la fois un hommage en la mémoire du Tavana Ronald Tumahaʻi, dit Roni. Tu peux nous en parler un peu plus sur ça, s'il te plaît ? Oui. Alors, l'année dernière, en plusieurs animations, on a fait avec Tavana. Et puis un jour, l'année dernière, au truc des oranges, comment tu appelles, la fête des oranges, la fête de l'orange à Place Véré l'année dernière. Et on a animé avec l'école. Et puis, avec Tavana, on a discuté. Et puis, il me disait, à l'année prochaine, il voudrait bien faire un concert avec l'école et créer un événement, quoi. Bon, après, c'est un projet. Bon, c'est resté verbal, hein. Bon, il est parti. Et du coup, moi, je voulais lui rendre cet hommage-là et dire qu'il avait déjà réfléchi à ça. Et c'est pour ça qu'aujourd'hui, on lui fait ce concert-là. Donc, le concert va se passer le 13 avril, samedi 13, voilà. À partir de quelle heure ? À partir de 19 heures. Ok. Ani nei au ia ʻoe māmā, āfea tāua, āfea tāua e ʻamu ai ē. E hōʻē māʻa i hōʻē māʻa ʻānani, ʻo pere pauroa nā tātou ē. ʻIa oti noa e tāʻu ʻohipa, e hoʻi ā vau i Manuhōʻē. ʻOire hau roa i te nehenehe, parataito nō te vahine. Tē ani nei au ia ʻoe māmā, āfea tāua, āfea tāua e ʻamu ai ē. Hōʻē noa iho māʻa ʻānani, ʻo pere pauroa nā tātou ē. E au tā te tau ʻohipa, e hoʻi ā vau i Manuhōʻē. ʻOire hau roa i te nehenehe, parataito nō te vahine. Taku vahine hoki mai ē. Taku vahine hoki mai ē. Taku vahine, ʻua oti roa te hoa. Taku vahine hoki mai ē. Taku vahine hoki mai ē. Taku vahine, faʻaroʻo mai nei au. E, nō reira hoki au horo ai ē. Nō tō koe kiro iāku ē. E, eʻita hoki au hoʻi atu. E fare ʻāpī tōku i ʻō nei. E, eʻita hoki au hoʻi atu. E fare ʻāpī tōku i ʻō nei. ʻua rave, mātāmua. ʻUa poro te mati e māmā, mareka tāua, hutihuti te tariʻa, ʻia mau te here, tāporo te mata, ʻia horo te here. Māuruuru maitaʻi, māuruuru, tē faʻahaʻamanaʻo nei ā māua ia ʻoutou, teie pupu tā tātou e fāriʻi iho nei, maoti rā te pupu ia, Maruraʻi Ukulele School. Paco, i teie mahana māʻa tā tātou haere atu nei, mahana māʻa 13 nō ʻEperēra, e tupu ai te tahi faʻanahoraʻa huru taʻa ʻē roa, roto i tō tātou ʻoire nei, nehenehe anaʻe e paraparau mai. E, ʻoia mau, tō māua fārereiraʻa, māua tāvana Roni, te matahiti maʻiri aʻe nei. ʻUa haere mātou e teie vāhi e parau e Place Vairaʻi, Vairaʻi. Nō te faʻanahoraʻa paʻi nō te mau feiā tomo ʻānani. Pāhoʻi rātou te ʻānani, haere mai e faʻaʻiteʻite tā rātou paʻi mau toto ʻānani, ā. Voilà, e fārerei māua tāvana ʻōpua paʻi e haʻamau paʻi te tahi māʻa faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa. Ā? Voilà. Teie ʻōpuaraʻa e, teie nei ʻo reva tāvana. E mea nā ʻō tō manaʻo mātou e haʻamanaʻo paʻi ana, nō te haʻatupuraʻa i teie, e parau nei, faʻataʻiraʻa ʻupaʻupa nō te haʻamanaʻoraʻa ia tāvana, en hommage, voilà. Haʻamanaʻoraʻa ana, nō te ʻohipa tāna roa mai nō te ʻoire. ʻOia, nō te ʻoire pauroa, pauroa, ʻoia, ē. Teie nei, e aha te hora haʻamata te faʻanahoraʻa? ʻAhuru, te hora 19, ē? Haere roa atu e Hora 7 te pō. Ia, hora 7 te pō. Haere roa atu e 11 heures, ē? Hora 11. Te pō, tuiraʻa pō, ē? Tuiraʻa pō, ē? Ok. Nā reira, hou tātou haere atu i mua, te tahi ā hīmene nā tātou. Tūraʻi Papatū, te papa vāhi tū o te henua nei, ʻutu ake nei, ʻia maranga atu ra, ka ueue tukia. ʻIa maranga papararo, paparuna nei. Tūraʻi Papatū, Tūraʻi Papatū, te papa vāhi tū o te henua nei, ʻutu ake nei, ʻia maranga papararo, ka ueue tunia. ʻIa maranga te papararo, paparuna nei. Hakapiri anuanua, hakapiri anuanua, piri hoki te rangi, piri nā runga ki te papa, rari te tū, rari te tū, maranga te henua. Hakapiri anuanua, hakapiri anuanua, piri hoki te rangi, piri nā runga ki te papa, rari te tū, rari te tū, maranga te henua. Deux, trois, quatre. Tūraʻi Papatū, te papa vāhi tū o te henua nei, ʻutu ake nei, ʻia maranga atu ra, ka ueue tukia. ʻIa maranga te papararo, paparuna nei. Tūraʻi Papatū, Tūraʻi Papatū, te papa vāhi tū o te henua nei, ʻutu ake nei, ʻia maranga atu ra, ka ueue tukia. ʻIa maranga te papararo, paparuna nei. Hakapiri anuanua, hakapiri anuanua, piri hoki te rangi, piri nā runga ki te papa, rari te tū, rari te tū, maranga te henua. Hakapiri anuanua, hakapiri anuanua, piri hoki te rangi, piri nā runga ki te papa, rari te tū, rari te tū, maranga te henua. Rari te tū, rari te tū, maranga te henua. Paco, concernant tes morceaux, est-ce que ce sont juste des reprises ou il y a des compositions que vous avez vous-même fait ou toi ou... Oui, en fait, il y a de tout registre, hein. Je fais des reprises, des compos à moi, des trucs internationaux, des trucs américains, français, de tout, voilà. On fait un peu de tout parce que sinon, le ukulélé, on peut faire aussi de la musique américaine avec le ukulélé, hein. Voilà, donc j'aime bien faire des chansons diverses, de tout horizon. Voilà. Māuruuru maitaʻi Paco nō te mau pāhonoraʻa. Hinaʻaro roa paraparau terā māmā piʻi hono mai iā ʻoe. Ok. E? Te māmā, ʻia ora na. ʻIa ora na. E, faʻahaʻamanaʻo mai na ʻoe tō ʻoe iʻoa? Mariterangi Tevahine. Tevahine, e aha te huru, mea maoro ʻoe te haʻutiraʻa teie mauhaʻa te ʻukulele? E, iho iā Paco. E aha te matahiti tē mau ra iā ʻoe? 2014. 2014. E. Mai te reira mai matahiti e tae mai teie nei? ʻUa ʻaravihi roa ʻoe te haʻuti i teie mauhaʻa? ʻAita atoʻa, mea tē haere marū roa mai ra. E aha te huru Paco, maitaʻi haʻapiʻi? ʻAita, mea maitaʻi roa ʻōna nō te haʻapiʻiraʻa, ʻua riro ʻōna e hōʻē metua nō mātou, e mea ʻoaʻoa roa roto tā mātou haʻutiraʻa. E, ʻaita vau i ʻite nei hōʻē pupu mai te tā Paco, haere ʻoe hiʻo te pupu mea sérieux roa, e tā mātou, e ʻere mea sérieux, e, ʻoia, e pohe ʻoe sérieux, ʻere te mea haʻavī roa. E tōna haʻavī iā mātou. Noa atu ʻoe ʻua topa ʻoe i roto i te caniveau, continue noa hoʻi ʻoe, ā? E haere mai hoʻi rā ʻōna iā ʻoe, huti mai iā ʻoe niʻa. Huti mai iā ʻoe, haʻapiʻi mai te iā ʻoe. Māuruuru maitaʻi. Paco, haere ā tāua i mua i niʻa i te faʻanahoraʻa tā ʻoe e faʻatupu nei, ʻoe taeaʻe Pupu, i teie mahana maʻa haere mai nei. Mea nāfea te faʻanahoraʻa nō te huiraʻatira hinaʻaro haere mai? E, tē vai ra e, nā hea parau nei, te titeti, nō te hora e 1500 francs, e, te titeti, e nō te maʻa ʻaiū, e 500 francs, ā. Teie nei, e, nō te peʻau e hinaʻaro te taʻata haere mai tiʻi, haere mai hoʻo, tiʻi nei, e vāhi, e mea haʻapiʻiraʻa, Marurai, tiʻi ʻoe nō mai PK11. Iho nō mai Capitaine Bligh. Nehenehe taʻata haere mai ʻō nei huti mai, e tiʻi mai tā rātou titeti, ʻaita anaʻe, tē vai ra terā pō, te pō paʻi ia mātou e haʻuti ē, haʻuti ē, e hoʻo atoʻa e titeti terā, e terā pō, e te hora hoʻi paʻi e nā mua. Ok. Nā mua paʻi te hora haʻamata. Ok. Roto paʻi te tahi mau tāpura ʻohipa tupu anaʻe, mai te mea ra e, ʻia tupu anaʻe taʻata hinaʻaro haere mai hoʻo tā rātou titeti i te reira ra taime, maraʻa moni niʻa, e tā ʻoe. ʻAita, e haʻatopa hoʻi ia, ā. Nehenehe e parau e, ʻere te ʻohipa ʻimiraʻa, e ʻohipa nō te mea faʻaʻanaʻanatae, e nō tauturu mau feiā e haʻuti, e faʻaʻanaʻanatae hoʻi ia tātou pauroa nō te peʻau ʻupaʻupa, ā? Voilà, terā ia, e nehenehe e parau e si e te vai, tō ʻahu a titeti te taime, nehenehe paʻi ia e haʻatopa mai moni raro, ā, 1000 francs. Ok. Paco, faʻahaʻamanaʻo ra i tō tāua nūnaʻa, te moni nō titeti taʻata paʻari, 1500 farāne, 1500, e nā te mau tamariʻi, 500 francs, 500 farāne. Farāne. Ok. Paco, haere ā tātou i mua, ok, tō te tahi pehe. Tāʻu pino ē, ʻo tāʻu here iti, eʻita roa e maʻi tō manaʻo, tāʻu tiare, ʻōfaʻihia e ʻoe, e vai noa i roto i tō māfatu. Mānoʻanoʻa te tiare o Tahiti. ʻAnoʻihia ra te hau vāhi poroʻiti. Auē, mai te reira te huru tō tino ē. Noʻanoʻa i tō mau pō atoʻa. i tō mā Fatu, tāʻu tiare. ʻŌfaʻihia e ʻoe, e vai noa, i roto i tō mā Fatu. ʻUa noʻanoʻa te tiare o Tahiti. ʻAnoʻihia rā te hauʻa hei porohiti. Auē, mai te reira, te huru tāʻu tino ē. Noʻanoʻa i te mau pō atoʻa. Noʻanoʻa i te mau pō atoʻa. Comme il a été dit en français, en tahitien, l'entrée n'est malheureusement pas gratuite. Est-ce que tu peux nous dire les tarifs pour les adultes et pour les enfants ? Ok. Alors, si tu veux, pour dire si on a des, comment on a, des prestataires, hein, qui viennent faire le son, hein, eux, c'est pas gratuit, quoi. Donc, c'est pour ça qu'on est obligé de mettre un tarif, hein. Voilà. Et donc, le prix d'entrée pour les adultes, c'est 1500 francs. 1500. Et enfants, hein, enfants à partir de, jusqu'à 10 ans, à partir de 5 ans, hein, jusqu'à 10 ans, c'est 500 francs. Voilà. Ok. Donc, les enfants plus grands, ils peuvent s'asseoir, donc ça devient des adultes. Ouais. Voilà. Ok. Et est-ce que vous avez prévu pour ce jour-là une buvette ou... Oui, il y aura une buvette, hein. Brochette, limonade, gâteau, voilà. Donc ça, c'est une partie qui va organiser ça, hein. Donc, les gens, ils pourront venir, il y aura de la limonade, du jus, tout ça, quoi. Voilà. Ok. Et est-ce que vous avez en plus prévu un moyen de transport pour ceux qui ne peuvent pas se déplacer ou... Alors, j'ai vu hier avec un des chauffeurs de bus. Donc, il faut que je fasse un courrier à la mairie. Et normalement, dès que j'ai la réponse, donc pour ce soir-là, pour ce jour-là, peut-être on aura justement le bus pour récupérer les personnes qui peuvent pas venir se déplacer de leur propre, hein. Est-ce que vous avez organisé cet événement juste pour rendre hommage à notre tavana ou il y a une autre cause ? Les objectifs de l'école, c'est de pouvoir animer, faire des animations, que de rester seulement dans la monotonie des cours, hein. On va jouer, on va venir au cours, puis après, jusqu'en fin d'année, ah, qu'est-ce qu'on a fait ? Oh, rien. Hein, donc, c'est pour ça que moi, j'aime bien faire des petits concerts, des petites animations pour les élèves, qu'ils aillent aussi affronter la scène, affronter le public, ne pas avoir peur, qu'ils aillent se dire, ah, je sais jouer, maintenant je vais montrer à mon papa ou à ma tati que je sais jouer. Voilà. Tiare ʻuraʻura, tē poehia e ʻoe, Mareva, tāʻu roti tīnava. ʻUa rau te noʻanoʻa i te mau vāhi atoʻa, Mareva, ʻo ʻoe tāʻu ʻere. Tiare ʻuraʻura, tē poehia e ʻoe, Mareva, tāʻu roti tītama. ʻUa rau te noʻanoʻa i te mau pō atoʻa. Mareva, ʻo ʻoe tāʻu here. Tātā purotu mai te moana, pāriu mai na, ʻia hiʻohiʻo atu vau iā ʻoe. ʻA roro mai tō rima, e haere atu ai tāua i te vāhi, i reira te moemoeā o tō Māfatu, Mareva, tāʻu rotiti taua. Mareva, ʻo ʻoe tāʻu here. Terā, ʻo here mā, haʻamanaʻo atu nei tātou, tā tātou pupu e faʻanahonahotia nei tātou i teie mahana, maoti rā teie pupu a Maruraʻi Ukulele School, e arataʻihia nei tō tātou taeaʻe, Paco Tumahaʻi. Paco, i ʻite tō tātou taʻata, tō tātou nūnaʻa, nūnaʻa māʻohi, mea au nā rātou te ʻohipa ʻoriʻori, e? E terā pō, fāriʻi te ʻoriʻori? Alors, nehenehe taʻata e haere mai ʻori mai tā rātou hinaʻaro. Nehenehe ʻori e, ʻori Petahiti, nehenehe ʻori e rock and roll, e te fifi, te mau feiā hinaʻaro hoʻi ʻori, nehenehe tā rātou e partout mai mua mai te mea, parauhia paʻi te scène, nā. ʻAore rā, nehenehe taʻumaʻaro mai niʻa i te mea, niʻa i te scène, e ʻori atu. Ua roto, e te ʻōpani, mea matara. E te ʻōpanihia, ā? Ok. Paco, te tahi atoʻa uiraʻa iāʻu, nō te mea haʻamata terā pō hora 7, faʻaoti te hora 11 i te pō. Te reira. Teie noa i tāua 2 hora? 2 hora te ʻāfa. ʻĀfa. E? E hia rahiraʻa pēhea terā tā ʻoutou i faʻaineine? Faʻaineine nā, ʻo faʻaineine vau e taiʻo à peu près, e taiʻo e 40 hīmene. Teie nei, nehenehe rā te taime, e mātou haʻuti e hiʻo atu e taime, ʻo tae te hora paʻi e, i faʻaʻōpani. Tē vai ra paʻi te hīmene ʻaita e haʻutihia. E, ʻo faʻaineine hinaʻaro pauroa terā. Nō te mea, tē vai ra te tahi mau hīmene haere 3 miniti, 4 miniti. ʻOia mau. Tē vai ra te hīmene 3 miniti, tē vai ra te hīmene 6 miniti, tē vai atoʻa paʻi te hīmene ʻori, ʻori atoʻa paʻi mau feiā ʻori, pōtiʻi. ʻOia, ʻoia. Danseuse. Ok. Voilà. ʻUa ani manihini atoʻa ia rātou? ʻUa ani manihini, ʻua ani manihini atoʻa ia rātou e haere mai. E ʻoaʻoa roa i tō rātou, e nehenehe paʻi rātou e ʻori, e haere mai faʻaʻiteʻite atoʻa paʻi tā rātou ʻaravihi nō te au e ʻori, ā. Ok, Paco, hoʻi poto noa mai na tāua i roto i tā ʻoe haʻapiʻiraʻa. Nō te mea, ʻitehia tā ʻoe mau piahi haʻanaʻe mai, te reira hoʻi tāna mau hiʻa faʻaʻoto, mai te ʻukulele. Nā rātou hoʻi terā, ʻaore rā, nā tā ʻoe pupu taʻatoʻa e ʻimi mai terā ʻoe e roaʻa mai te mau hiʻa faʻaʻoto. E, tē vai ra hoʻi mau, nā, e parau nei, mau rauti haere mai hoʻi rātou tā rātou ʻukulele, tē vai ra te kamaka, guitare, nā rātou e hiʻo e, e aha tā rātou hinaʻaro haʻuti, terā hoʻi tāʻu, terā tāʻu e aniraʻa. Nā rātou hoʻi e hiʻo e, e aha tā rātou mea au, mea ʻaravihi ā rātou i niʻa i te tītā, ʻaore rā i niʻa i te ʻukulele, ʻaore rā kamaka, ʻae, parau paʻi guitare hawaïenne, nā, kamaka mai, ā. Voilà. E, terā vau e haʻapiʻi i te mea ʻori, e tō ʻere, ā. Māuruuru. Sinon, à part ça, est-ce que tu donnes, enfin, est-ce que vous vous présentez en concert dans les, enfin, pour les anniversaires ou pour les mariages ou et cetera ? Oui. Alors, on nous demande parfois de faire des animations. Par exemple, dans des trucs politiques, dans des anniversaires, mariages, voilà. Mais quand on se déplace, on se déplace avec l'orchestre. Je peux pas amener les 40 ou 30 élèves, ça fait trop, quoi. Voilà. Oui, donc, après, je vous donnerai les coordonnées pour les comptes. Ben, vas-y, tu peux donner. Alors, pour les animations, donc, c'est varié, hein, anniversaire, mariage, baptême, comment on appelle ça, les trucs des politiques, hein, des meetings politiques, tout ça, même les trucs de sport. Voilà. Donc, mon contact, c'est le 89, téléphone 89 52 08 07. C'est ça. Ok. Vini, hein. Ok. rere, ʻua rere i Tōrea, Tōrea i te mata nevaneva ē, te muri a vaivai o Tahaʻo ra te tara i Panahi ē. ʻUa tātāhia i te rahi noʻanoʻa, tarava atu ra ʻo te manu ē. Ea, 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 ea. ʻUa rere, ʻua rere i Tōrea, Tōrea i te mata nevaneva ē, te muri a vaivai o Tahaʻo ra te tara i Panahi ē. ʻUa tātāhia i te rahi noʻanoʻa, tarava atu ra ʻo te manu ē. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Bamba, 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 ea, ea. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Bamba, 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 ea, ea. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Te vai ʻoti, te vai toʻetoʻe, hapuraʻa pape au te mau poti, te rautihia i te rauti para, poti poʻa te ʻānāvai, parau noa mai ʻo Hiroiti ē. Tātahi au e mau mai. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Te vai ʻoti, te vai toʻetoʻe, hapuraʻa pape ia e nā poti, te rautihia i te rauti para, poti poʻa te ʻānāvai, parau noa mai ʻo Hiroiti ē, tātahi au e mau mai ē. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Vai ʻoti, te vai toʻetoʻe, hapuraʻa pape au te mau poti, te rautihia i te rauti para, poti poʻa te ʻānāvai, parau noa mai ʻo Hiroiti ē. Tātahi au e mau mai. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. E, bamba, ea, ea. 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 Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. E, bamba, ea, ea. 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 Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Ea, ea, ea. Māuruuru, māuruuru maitaʻi, māuruuru te mau pehe nehenehe maitaʻi tā ʻoutou e faʻaʻoto mai nei. Nā tō tātou huiraʻatira, nō Punaʻauia nei, tae noa atu nō Pōrīnetia Farāni, tātou nō mea tē faʻaroʻo mai ra rātou i teie faʻanahoraʻa. Paco, tē piri atu ra tātou te pae hopeʻa, ok, nō tā tātou faʻanahoraʻa. E tiʻa ānei ia ʻoe e faʻahaʻamanaʻo hau mai i teie tāpura ʻohipa tā ʻoutou e faʻaineine nei nō mahana maʻa nei? E, ʻoia mau, teie hōʻē, nā e parau nei, e parau nō te mau huiraʻatira nō Punaʻauia, tē vai nei te tataʻuraʻa tā mātou, te mahana 4 nō 13 nō ʻEperēra, i ʻō e tataʻuraʻa i ʻō e mairie Punaʻauia, e tē hinaʻaro nei au e parau i te huiraʻatira, haere mai, haere mai faʻaroʻo e te parauhia ukulele concert, te mau fea, tē vai ra te mau fea atoʻa haere mai hīmene, parauhia paʻi parau mea invité, tē vai ra ia ʻo mea Nati Hei, tē vai ra ʻo Gaspard, te mau fea paʻi e mea ʻite te hīmene, ʻo Vaheana, voilà. ʻUa ani manihini atoʻa ia rātou e haere mai. ʻUa ani manihini atoʻa ia rātou e haere mai paʻi e toru tauturu, voilà. E nehenehe ʻua parau e te taʻata e tātarahapa. Māuruuru. Voilà, chers auditeurs et internautes de Hiti FM, nous arrivons au terme de votre Hiti Manihini. Nous remercions tout d'abord Paco et son groupe le Marure'e Ukulele School, venus ce matin nous parler de cet événement à venir et nous jouer des petites chansons qui feront certainement rappeler la jeunesse de quelques auditeurs qui nous écoutent aujourd'hui. Rappelons-le, il s'agit de rendre hommage à notre maire Rony et bien sûr pour animer la commune de Punaauia. Venez nombreux le 13 avril, les amis. Rendez-vous à 18 heures à l'hôtel de ville de Punaauia. Un dernier mot, Paco ? Oui, voilà, justement, merci, hein, parce qu'on aimerait bien que les gens voient ce que l'école fait, Le ukulélé, est-ce que les élèves peuvent montrer ce qu'ils ont appris, hein ? Et du coup, ça va faire du bien aux gens qui vont venir. Bon, je les invite justement à venir assister au concert ce samedi 13 à la mairie, dans le hall de la mairie de Punaauia. Voilà, donc on va jouer un peu de tout, chansons tahitiennes, jeunes, plus âgées, voilà, américaines, voilà. Merci. Et puis on vous remercie également, chers auditeurs et internautes, de toujours écouter les ondes de Hiti FM et d'y rester fidèles. Par ailleurs, restez vigilants sur les routes, les guys. Voilà, voilà. En vous souhaitant une très bonne journée, nous repartons pour la fin en musique avec le Marure'i Ukulele School. Māuruuru. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi, māuruuru, terā e hoa here mā, teie mai tō tātou faʻanahoraʻa ʻo tē tāpeʻahia mai nō teie poʻipoʻi, faʻanahoraʻa mai tātou teie pupu, e arataʻihia ra e Pāko Tūmāhaʻai, maoti rā, Marure'i Ukulele School. Māuruuru maitaʻi te ʻāpeʻeraʻa mai teie mau mahana mau tātou fārerei ai, i roto ā i te faʻanahoraʻa, Hiti Manihini. Ok, māuruuru, Hiti FM. Māuruuru roa. Vous écoutez Hiti FM. Hiti FM, la plus belle des